sejahtera, bertemu lagi dalam channel Cikgu Save Tutorial. Hari ini kita akan membincangkan suatu tajuk, yaitu penentuan keseimbangan pasaran faktor. Perbincangan ini adalah dalam bab 5, yaitu pasaran faktor dan agihan. 5.2 upah. Objektif perbincangan adalah yang pertama, menentukan tingkat upah dan kuantiti buruh diminta. Yang kedua adalah menghitung jumlah hasil. Yang ketiga, menghitung jumlah kos. Dan yang keempat, menghitung jumlah keuntungan. Untuk perbincangan ini, saya akan bagikan kepada 3 bahagian. Yang pertama adalah bagaimana melukis keluk. Yang kedua adalah bagaimana menentukan. Yang ketiga adalah satu contoh pengiraan bagi memahami lebih lanjut tentang pasaran faktor. Sekarang kita akan lihat bahagian yang pertama. Bahagian ini adalah untuk melukis keluk. Maka kita akan buat langkah demi langkah. Yang pertama adalah melukis keluk MRP ataupun keluaran hasil sud. Ini adalah keluk MRP. Dan yang kedua adalah melukis keluk keluaran hasil purata ataupun ERP. Ini adalah keluk ERP. Yang ketiga adalah melukis kos sud buruh, yaitu MCF. Ini adalah keluk MCF. Bahagian kedua adalah untuk menentukan. Sekarang kita akan tentukan. Yang pertama adalah titik keseimbangan. Titik keseimbangan tercapai apabila keluk keluaran hasil sud bersilang dengan kos sud buruh, atau ringkasnya MRP sama dengan MCF. Kalau kita lihat melalui keluk, maka MRP ini adalah keluk MRP dan ini adalah keluk MCF. Persilangan antara keluk MRP dengan MCF akan menentukan titik keseimbangan, yaitu pada titik I0. Maka titik keseimbangan adalah I0. Sekarang kita akan lihat kuantiti buruh. Kuantiti buruh dapat ditentukan berdasarkan titik keseimbangan, yaitu apabila keluk MRP bersilang dengan MCF pada titik I0, maka kuantiti buruh adalah, kita lukis garisan turun ke bawah sehingga memotong paksi kuantiti buruh, dan ini adalah kuantiti buruh diminta, yaitu L0. Sekarang kita akan lihat tingkat upah. Tingkat upah adalah bersamaan dengan keluk kos sud buruh. Maka tingkat upah adalah W0, yaitu bersamaan dengan kos sud buruh. Ini adalah tingkat upah, yaitu W0. Yang keempat adalah keluaran hasil purata. Untuk menentukan keluaran hasil purata, maka ini akan merujuk kepada keluk ERP. Oleh itu, melalui titik keseimbangan, kita akan buat satu garisan putus-putus ke atas sehingga memotong keluk ERP, dan kita akan buat satu garisan ke tepi di sebelah kiri pada paksi harga atau upah, dan kita labelkan sebagai W1, dan ini kita tulis sebagai titik E. Maka kalau kita lihat
keluaran hasil purata adalah pada W1. W1. Sekarang kita akan lihat jumlah hasil. Jumlah hasil adalah tercapai ataupun boleh diperoleh apabila hasil purata, keluaran hasil purata ERP darab dengan kuantiti buruh L0. Jumlah hasil adalah keluaran hasil purata ERP darab dengan kuantiti buruh L0, maka kita dapati jumlah hasil adalah kawasan O W1E L0. Jumlah hasil adalah O W1E L0. Ini adalah O W1E L0. Ini adalah jumlah hasil. Sekarang kita akan lihat jumlah kos. Jumlah kos pula adalah tingkat upah, yaitu W0 didarab dengan kuantiti buruh. Kadar upah W0 didarab dengan kuantiti buruh, maka kalau kita lihat jumlah kos adalah O W0 I0 L0. Jumlah kos adalah O W0 I0 L0. Segi 4 O W0 I0 L0. Dan seterusnya, apabila kita lihat untung adalah perbezaan di antara jumlah hasil dengan jumlah kos. Kalau kita lihat, dia adalah TR tolak TC. TR tolak TC atau jumlah hasil tolak jumlah kos. Maka untung adalah kawasan W0 W1E I0. Kita lihat sekali lagi. Apabila dikira untung, yaitu jumlah hasil tolak dengan jumlah kos, jumlah hasil adalah O W1E L0 dan jumlah kos adalah O W0 I0 L0, maka jumlah untung adalah W0 W1E I0 ataupun kawasan berlorek berwarna biru. Ini adalah jumlah keuntungan, yaitu W0, W1, E, dan I0. Sekarang kita akan lihat satu contoh pengiraan. Untuk melihat sini, kita akan rujuk kepada keluk dan terdapat 4 soalan berikutnya. Soalannya adalah yang pertama, berapakah tingkat upah dan kuantiti buruh diminta? Yang kedua, hitungkan jumlah hasil. Yang ketiga, hitungkan jumlah kos. Dan yang keempat, hitungkan jumlah untung. Soalan ini adalah merujuk kepada keluk atau gambar raja yang telah diberikan. Sekarang kita akan lihat penyelesaiannya untuk soalan yang pertama, yaitu berapakah tingkat upah dan kuantiti buruh diminta. Sekarang kita akan lihat, untuk menjawab soalan ini kita kena pastikan bahwa kita akan mencari titik keseimbangan yang betul. Kalau kita lihat dalam keluk, dalam gambar raja yang disertakan, terdapat 4 titik keseimbangan yang ditandakan, yaitu I0, I1, I2, dan I3. Maka untuk menjawab ini perlu memastikan bahwa titik keseimbangan yang dipilih adalah tepat. Untuk itu, kita akan lihat semula keseimbangan tercapai apabila keluk MRP bersilang dengan keluk MCF. Sebab syarat utama keseimbangan pasaran faktor adalah
MRP bersamaan dengan MCF. Maka kalau kita lihat MRP dan MCF bersilang pada I2. MRP dan MCF bersilang pada I2. Dengan itu, penyelesaiannya adalah tingkat upah bersamaan dengan MCF, yaitu RM10. RM10. Ini adalah tingkat upah, yaitu bersamaan dengan MCF ataupun cost shoot buruh. Dan yang kedua, kuantiti buruh diminta. Kuantiti buruh adalah, kalau kita lihat titik keseimbangan I2, maka kuantiti buruh adalah 14 orang. 14 orang. Soalan 2, hitungkan jumlah hasil. Soalan 2 adalah hitungkan jumlah hasil. Maka kalau kita lihat jumlah hasil adalah keluaran hasil purata ERP darab dengan kuantiti buruh, yaitu L. Oke, jadi kalau kita lihat pada ketika ini, untuk melihat keluaran hasil purata pada titik keseimbangan I2, kita akan lihat sehingga ke atas, yaitu sehingga memotong ke loop ERP dan memotong pada I3 dan lihat ke tepi pada paksi harga. Itu adalah keluaran hasil purata atau harga keluaran. Ini adalah harga keluaran, yaitu RM20. Maka ini adalah RM20 dan didarab dengan kuantiti buruh pada tingkat keseimbangan, yaitu 14 orang. Maka jawabannya adalah RM280 ataupun Rp280. Itu adalah jumlah hasil. Soalan ketiga adalah hitungkan jumlah kos. Maka jumlah kos adalah dia adalah tingkat upah, yaitu W, darab dengan kuantiti buruh L. Maka kalau kita lihat tingkat upah adalah RM10. Tingkat upah adalah 10 darab dengan kuantiti buruh, yaitu 14. Maka jumlah kos adalah RM140. Jumlah kos adalah RM140. Oke, sekarang kita akan lihat jumlah untung. Jumlah untung adalah jumlah hasil tolak dengan jumlah kos. Maka kita sudah hitung jumlah hasil adalah RM280 tolak dengan jumlah kos RM140, maka jumlah untung adalah RM140. Ini adalah jumlah untung. Dengan itu kita sudah melihat bagaimana melukis, seterusnya menentukan tingkat keseimbangan, dan akhirnya kita melihat satu contoh pengiraan bagi pasaran faktor. Semoga penerangan ini bermanfaat kepada semua
calon-calon STPM. Dengan itu, sekian untuk kali ini dan bertemu semula pada tutorial yang akan datang. Sekian, terima kasih.